Utanríkisráðherra segir norsk stjórnmálaöfl hafa haft óeðlileg afskipti af umræðu á Íslandi um þriðja orkupakkann. Hagsmunir Íslands séu þar ekki í forgrunni. Öllu flugi til og frá alþjóðaflugvellinum í Hong Kong var aflýst í dag þegar þúsundir mótmæltu á flugvellinum. Stjórnvöld í Kína segja þetta jaðra við hryðjuverk. Innviðaráðherra segir rafvæðingu hafna fyrir skemmtiferðaskip ekki gerast á næstunni. Bæjarstjórinn á Akureyri vill skoða að takmarka komu skemmtiferðaskipa. Breski yfirmaðurinn Jim Ratcliffe ver 80 milljónum í rannsókn á laxastofninum á Norðausturlandi. Rannsóknin tekur 3 ár og gerð í samvinnu við Hafrannsóknastofnun. 21 árs gamall normaður hefur verið ákærður fyrir tilraun til manndráps og hryðjuverka í Al-Noor-moskunni á laugardag. Hann fór fram á að vera látinn laus úr haldi en var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald. Gott kvöld. Utanríkisráðherra segir fullkomlega óeðlilegt að norsk hagsmunaöfl hafi afskipt af umræðum þriðja orkupakkann á Íslandi. Íslendingar eigi sjálfur að sjá sín mál. Samþykkt þriðja orkupakka Evrópusambandsins er ekki einungis umdeild á Íslandi. Norsku samtökin Nei til EU eða Nei við ESB hafa barist gegn innleiðingu orkupakkans þar í landi, en samtökin hafa líka fylgst með umræðinu á Íslandi. Fulltrúi samtakanna kom til Íslands og hélt fyrirlestur orkupakkamálið í mars. Björn Bjarnason, fyrrverandi ráðherra sem nú formaður starfshóps utanríkisráðherra aðild Íslands að Evrópska efnahagssvæðinu, hefur sakað samtökin að mata tengiliði sína á Íslandi á röngum upplýsingum afleiðingar samþykktar orkupakkans hér. Utanríkisráðherra sakar samtökin og norska Miðflokkinn að hafa haft óeðlileg afskipti af umræðinu á Íslandi. Allir vita sem vilja vita afskipti þeirra og þau eru að mínu áliti fullkomlega óeðlileg að erlend stjórnmálöfl sem eru örugglega ekki að hugsa íslenska hagsmuni eru að beita sér með þessum hætti. Við vitum hvert þeirra markmið er. Það er að koma EES samningnum fyrir Katanef því að ef að Norðmenn ganga út úr EES að þá mun það þýða hæpið að halda áfram samningnum eins og hann er núna. Hvers vegna telur þú þessi afskipti, svo kallar það óeðlileg? Við Íslendingar erum að sjáum okkar mál og við erum að nálgast það út frá okkar eigin hagsmun. Og hér er hreint og klart það að ræða að þessi norsku aðilar eru að reyna að koma þessi mál í skrúfuna til þess að koma aftur heim til Noregs. Öllu flugi til og frá Hong Kong var aflýst í dag þegar þúsundir mótmælti í komusal flugvallarins. Yfir 160 flugferður voru á áætlun þegar flugi var aflýst. Alþjóðaflugvöllurinn í Hong Kong einn sá fjölfarnasti í heimi. Að sögn lögreglu voru 5.000 mótmælendur á flugvöllinum í dag. Þar vilja þeir vekja athygli ferðalanga á stöðumála í Hong Kong. Skipulögð mótmæli hafa staðið yfir í 10 vikur og mótmælendur segja að lögreglu beita ofbeldi í aðgerðum sínum. Í dag bauð lögreglan þingmönnum og fjölmiðlum að fylgjast með þegar hún æfði sig að beita háþrýsti dælum til að ná stjórn á fjöldasamkomum. Ólöf, upphaflega snýrust mótmælinum umdælt lagafrumvarp en nú hafa kröfurnar breyst. Já, frumvarp sem heimilar framsal til Kína var kveikjan að þessu öllu saman. Það var dregið tilbaka og Carrie Lam, leiðtogi heimastjórnarinnar í Hong Kong, hefur sagt að frumvarpið sé dautt og það verði ekki gerð tilraun til að blása það lífi. En mótmælendur virðast ekki endilega trúa því vegna þess að það er enn ein af kröfum þeirra að frumvarpið verði algjörlega og ótvírætt dregið tilbaka. En þeir vilja einnig að sett vera fót nefnd sem að rannsaki framferði lögreglu sem er saka ofbeldi og enn er krafist afsagnar Carrie Lam. Það virðast engin merki það að mótmælendur og stjórnvöld séu að ná saman. Nei, í raun þvert á móti. Stjórnvalda virðist bara harðna. Við skulum heyra aðeins hvað talsmaður stjórnvalda í Kína sagði í dag. Í 严重暴力犯罪，并开始出现恐怖主义的苗头。这是对香港法治和社会秩序的粗暴践踏。 是对香港市民生命安全的严重威胁。
Nú, í Kína hefur í raun ekki verið mikið fjallað mótmælin í Hong Kong sem hafa vissulega verið mjög fjölmenn og mestu leiti friðsamleg. En í Kína hefur kastljósinu aðlega við beint að þeim atburðum þegar sem að átök hafa átt sér stað á milli mótmælenda og lögreglu. Og að sýna aðeins frá þessu gefur kannski ekki rétta mynd af stöðu mála. Og stjórnvöld í Kína eru farin að ýja að því að framferði mótmælenda séu jafnvel hryðjuverk. Já, og prófessor í kínverska háskólanum í Hong Kong sagði við breska blaði Guardian í gær að margir óttist að þessi aukna harka í orðræðu kínverska stjórnvalda og það hvernig er greint frá mótmælunum í Kína gæti benti þess að stjórnvald séu að íhuga aðgerðir. Og einn þeirra sem að segist sjá augljósa stefnubreytingu síðustu daga hjá stjórnvöldum er Ai Weiwei, kínverski listamaðurinn sem einnig er vel þekktur stjórnarandstæðingur. They become more brutal after Mr. Trump clearly says that's issue between Hong Kong and China. He's not going to interfere, which is a very bad signal, I should say. You know, United States value issue of supporting freedom and democracy and freedom of speech. Félag eldri borgari Reykjavík og nágrenni ætlar að bjóða kaupendum íbúða við Árskóga í Breiðholti að undirrita skilmálabreytingu vegna kaupsamninga. Félagið hafði krafið kaupendur hærri greiðslu en samið hafði verið samkvæmt sáttatillögunni greiði hver kaupandi 37% minna en áður hafði verið gerð krafa Byggingarnefnd félagsins hefur óskað eftir því að stíga til hliðar vegna málsins. Breskiðmaðurinn Jim Ratcliffe fjármagnar umfangsmikla rannsókn á íslenska laxastofninum á Norðausturlandi sem unnin verður í samvinnu við hafrannsóknastofnun. Áætlaður kostnaður við rannsóknina sem tekur 3-4 ár er 80 miljónir króna. Rannsóknin er hluti af áætlun Ratcliffs vernda íslenska laxastofnin. Markmiðið er að laxveiðar á Íslandi verði þær bestu og sjálfbærustu í heiminum. Rannsóknin er samvinnuverkefni INEOS, félags í eigu Ratcliffs, Hafrannsóknastofnunar og lífvísindadeildar Imperial College í London. Tveir doktorsnemar frá hvorum háskóla koma til með að rannsaka núverandi stærðstofna, kortleggja gen þeirra og setja hátæknimerkingar og laxa í ám og norðausturlandi. Þá verður gripið til aðgerða til að vernda nærumhverfi ána og viðkvæmt vistkerfi svæðisins. We'd like to do something about that. We'd like to make a contribution starting here in Iceland where we know we can define a system quite well because of the nature of the river systems in northeast Iceland. So for us, why do it? Because we're very concerned. And we have a natural interest in conservation. We're investing about 80 million Icelandic krona on the research. That's just on the research program and some equipment we need for the research program. There are other investments that are going on out with that as well. Sákostnar felst í að ef ráðist er í frekari byggingu á laxastigum, vegagerð og uppbyggingu á veiðuhúsum á svæðinu, að þá áætlaður uppbyggingakostnaðar á svæðinu á næstu árum ef af þessum verkefnum verður og þau eru í samræmi við niðurstöðu rannsóknina að þá áætlaður 600 miljónir sem eru tilbúin að láta í verkefni á þessu svæði. Ratcliffe stendur straum af öllum kostnaði. Áætlaði er að rannsóknin taki 3-4 ár. Félagi eigur Ratcliffe skipti á dögunum Brúaland 2 sem liggur að Hafralónsá í Þistilfirði sem er vinsæl laxveiði á. Fyrir eiga félög í eigu Ratcliffs fjölda jarða á Norðausturlandi meðal annars í Vopnafirði og Þistilfirði. Ákveðið var í dag að bíða með frekari leit að belgískum ferðamanni sem óttast er að hafi fallið í Þingvallavatn á laugardag. Lögreglan á Suðurlandi ætlar að meta stöðuna í fyrramálið. Til skoðunar er að kafarar frá sérsveit ríkislögreglustjóra kafi niður að inntaki við Steingrímsstöð. Silt hefur verið allt vatnið og gengið fjörum með fram því án árangurs. Leit hófst á laugardag þegar mannlaus kajak og bakpoki fundust á floti á sunnanverðu vatninu. Ekki er vitað hvaðan maðurinn fór út á vatnið. Bæjarstjórinn á Akureyri telur eðlilegt að Íslendingar horfi til nágrannaríkja þar sem umferð skemmtiferðaskipa hefur verið takmörkuð til að draga úr mengun. Hún telur koma til greina að efla mengunar mælingar í Akureyrihöfn. Eins og framkomi fréttum RÚV í gær mældi danski umhverfisverkfræðingurinn Kåre Press Christiansen 1000 sinnum meiri mengun við skipshlið tveggja skemmtiferðaskipa í Sundahöfni Reykjavík en annars staðar í borginni. Nákvæmar mælingar eins og þessar hafa ekki verið gerðar hér á Hafnarbakkanum á Akureyri.
Hafnaryfirvöld hér styðjast hins vegar við mæli umhverfisstofnunar sem er í nokkur hundra metra fjarlægð hér uppi í miðbæ. Nei, það er ekki við skipshlið en ekki langt frá höfninni, þannig að hinga til höfum við talið það vera nægjanlegt að mæla sem mælingu á mengun í bænum. Stendur eitthvað til að breyta því? Já, það þarf við auðvitað að skoða það, hvort við breytum því og aukum við mælingar. Víða heimi farið að takmarka komur skemmtiferðaskipa og stýra henni í þá átt að draga úr mengun. Ástildu til það koma til greina hér. Já, mér finnst eðlilegt að horfa til nágrannaríkjanna þar sem þetta hefur verið gert og við höfum leitað í þeirra smiðju með mjög margt, þannig að þetta er auðvitað eitthvað sem verður að skoða. Bæjaryfirvöld á Akureyri og víðar land skoða nú möguleikana á að rafvæða skip í höfnum. En Ástildu telur að skoða beri fleiri kosti leið og eldsneyti skipanna breytist og gas, vetni og fleiri orkugjafar koma til. Þannig að ég held að rafvæðing sé ekki kannski eina sem við ættum að einblýna á. Það þarf að skoða mjög margt annað. Komum skemmtiferðaskipa til Íslands hefur fjölgað mikið á undanförnum árum á öllu landinu og búist við metfjölda í ár. En besta leiðin til að minnka mengun í höfnum er einmitt að rafvæða þær. Iðnaðarráðherra segir það vera í kortunum á næsta árum, þó það sé ekki endilega áherslu atriði núna. Rafvæðing hafna er liður í aðgerða áætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum. Það segir að fyrst verður lögð áhersla á svokallaða lágspennu innviði sem flest fiskiskip og önnur smærri skip geti nýtt sér. Síðar verði skoðar möguleiki á uppsetningu háspennuvirkja í höfnum fyrir skemmtiferðaskip. Við erum okkar markmið að orkuskipti, sem sagt í haftengdri starfsemi, nái 10% árið 2030. Áhersla okkar núna er hins vegar á orkuskipti í samgöngum á landi. Og það er bara mat manna að það sé mestan árangur þar að ná. Þannig að við erum raunin að fikra okkur rétta átt, en eins og staðan er núna er áherslan á samgöngur á landi. Það auðvitað hefur áhrif þá á ákvarðanir hvað var að fjármögnum til dæmis í þessari haftengdu starfsemi. Skýrsla um orkuskipti í íslenskum höfnum var kynnt í byrjun árs. Þar segir að staða raftenginga til minni skipa sé nokkuð góð, en háspennutengingar vanti fyrir stærri skip. Þórdís segir ekki ljós hvenær hægt verður að tengja skemmtiferðaskip við rafmagn. Fé verður sett í orkuskipti í haftengdri starfsemi á næstu árum og greiningarvinna er hafin. Orkuskipti þegar kemur til dæmis að samgöngum á landi við okkar flutningskerfi og dreifikerfi þolir það. Þessi risastóru skip sem að þurfa ótrúlega mikið afl á skömmum tíma, það er auðvitað bara önnur lögmál sem að þar gilda. Þannig að það er ekki þannig að við getum gleypt fílinn í einu lagi, við erum að taka þetta í skrefum. En eins og ég segi, það er ekki tæknilegar hindranir fyrir þessar uppbyggingu, heldur fjárhagslegar, en auðvitað mun margt gerast áður en að risastór skemmtiferðaskip geta stungið sér í samband þegar við koma hér að höfn. Það er alveg augljóst. Og hér hjá mér er Jóhannes Þorleiksson, forstöðumaður hjá Veitum. Jóhannes, það er kannski rétt að spyrja, er rafmagnsflutningakerfið hér á landi nógu öflugt til að geta mætt í að rafvæða hafnirnar? Já, við hjá Veitum, við teljum að rafdreifikerfið ráði vel við þessa aflaukningu, sérstaklega það sem þessi skip koma aðalega sumartíma og þó svo að aflþörfin á svona skipi sé á við Mosfellsbæ. Þannig þetta er ekkert smá afl sem við erum að tala um. En við þurfum vissulega að byggja upp innviði, bæði leggja jarðstrengi og byggja afvitustöð og koma upp þessum innviði fyrir landtengingar. Þá bara eftir að gera það. Akkurat. Hver er kostnaðurinn við það að rafvæða hafnirnar og er þetta endilega alltaf hagkvæmt? Við hjá Veitum áætlum að kostnaður við að koma upp landtengingu, hérna í Sundahöfn sé svona kringum 4 milljarða. Það er jarðstrengir, afvitustöð og búnaður til þess að fyrir landtengingu. Og gjaldskrá Veitna, hún ber þetta enga vegin. Þannig það er þörf á samtali milli Faxaflóahafna, Veitna og stjórnvalda þessu tilviki. Og við sjáum það erlendis líka að í þeim tilfellum það sem landtenging hefur verið raungerð, að það hafa stjórnvöld alltaf haft einhverja aðkomu. Takk fyrir þetta, Jóhannes, og við skulum segja það gott hérna við Skarðabakka á Sundahöfn. Já, takk fyrir það, við ætlum að fara aftur til útlanda. 21 árs normaður hefur verið ákærður fyrir tilraun til manndráps og hryðjuverka við Al-Noor moskuna í Berum í nágrenni Óslóar. Hann var í dag úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald, þar af 2 í einangrun. Philip Manshaus var leiddur fyrir dómara í dag. Þinghald fór fram fyrir luktum dyrum að ósk lögreglu til að gæta rannsóknarhagsmuna.
Árásarmaðurinn fór fram á að vera látinn laus úr haldi en dómurinn féllst á kröfu lögreglu gæsluvarðhald. Í úrskurðinum segir að af honum stafi hætta og miklar líkur séu á að hann brjóti af sér aftur. Hann braut sér leið inn í Al-Nur moskuna vopnaður fjöldaskotvopna og tókst að særa einn áður en tveir eldri menn yfirbuguðan. Að sögn lögreglu hefur hann öfgakenndar skoðanir á móti innflytjendum og er sagður hafa fagnað fjöldamorðunum á múslimum í Christchurch á Nýja-Sjálandi fyrr á þessu ári. Norska öryggislögreglan fekk ábendingu hann í fyrra. Det blev på bakgrund av tipset samarbetet mellan PST och politiet utan att finna grundlag för att följa upp detta tips närmare. Jag kan komma tillbaka till det senare men tipset var nog så vagt och gick inte i riktning av förestående terrorplanläggning. Det på siktade han bar under hensen en hjälm och på den hjälmen var det fästet ett GoPro-kamera. Og som da har filmet og som har gitt oss viktig bevis. Vi har ikke mulighet til å gå inn på detaljen i den videoen, men det er bare sikkert at det er viktig bevis som den har gitt oss. Árásarmaðurinn einnig grunaður að hafa myrt 17 ára gamla stjúpsystur sína á heimili þeirra, skömmu áður en hann réðist inn í moskuna. Fullorðnir skulu borða mest eina máltíð af kjöti og spiki af grindhval á mánuði samkvæmt færeyskum ráðleggingum, segir Matvælastofnun. Fjölmargar fyrirspurnir hafa borist mast vegna grindhvalareka síðustu vikna hvort nýta megi afurðir grindhvala til manneldis þegar ekki tekst að bjarga þeim. Að sögn frændfólks okkar í færeyjum ættu stúlkur og konur sem að hafa huga á að eignast börn í framtíðinni ekki að borða grindhvalsspik. Konur sem eru þungaðar eða með barn á brjósti ættu einnig að sleppa grindhvala kjöti. Hins einn fólk verður fyrir fordómum á vinnustöðum að sögn sérfræðings hjá mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar. Í nýrri könnun segjast 15% hins einn fólks hafa færri tækifæri á vinnumarkaði en aðrir. Samkvæmt könnuninni segjast 40% hafa heyrt óviðeigandi sögur eða yfirlýsingar sem lýsi fordómum í garð hinsegin fólks á síðustu tveimur árum. 30% hafa fengið spurningar frá samstarfsfólki, tengdar kynlífi eða hjúskap. Sama hlutvall hefur hikað við að koma út úr skápnum á nýjum vinnustað, en 15% telja sig fá færri tækifæri á íslenskum vinnumarkaði en aðrir. Hvernig geta fyrirtækin brugðist við þessum niðurstöðum? Í fyrsta lagi þá þurfum við að setja sér stefnur. Við þurfum að setja sér stefnur og jafnréttis mál og tiltaka sérstaklega hinsegin fólk. Og svo þarf að fylgja þeim aðgerðir. Það ekki nóg að setja bara stefnu, það þurfum að vera aðgerðir ef að það koma upp leiðendamál, fordómar, eitthvað slíkt, það þurfum að vera aðgerðir til að bregðast við. Svandís Anna segir að skoða þurfi beina og óbeina fordóma í vinnumenningu á Íslandi. Þá skiptir fræðsla máli. Og hvernig við getum æft okkur í því að vera eins opnari, að spyrja áttu maka, ertu í sambandi, staðan fyrir áttu konu eða karla eitthvað slíkt. Æf okkur að nota forvitni hán. Við getum gert betur. Þannig að það eru fordómar gagnvart hinsegin fólki á íslenskum vinnumarkaði. Já, og það sem kannski sérstaklega erlenda rannsóknir sína er að þetta orð fordómar er flókið. Það þarf að tala sem menningu og skoða hana og pota hann síðan og sína fram á hvað getur verið óviðeigandi og bara hvernig við getum bætt hana. Þannig að fordómar já, en í hvaða myndir eru er svona eins flóknara að benda á. Talsverð úrkoma var á Norðurlandi í dag og hefur þurft að dæla upp úr kjöllurum nokkura íbúðarhúsa á Siglufirði. Þar mældist úrkoma í dag tæplega 86 mm. Þá hefur þurft að dæla upp úr holræsakerfi Ólafsfjarðar. Tvær öskuður fjallu í vestanverðum Eyjafirði við bæina Skriðuland og Kjarna. Ekki er útilokað að kindur hafi lent í skriðunum. Ekki er vitað eignatjón. Minni öskuður hafa einnig fallið í Vatnsdal. Í austur Húnavarsýslu, víða mikið vatn í lækjum og skurðum og veðurstofan spáir áframhaldandi rigningu á Norðurlandi. Og hingað er kominn Theodór Freyr Hervarsson. Er þetta sem kom á skal, það sem eftir er sumars? Nei, þetta er nú svona, ef við horfum á spá næstu daga eða tíu daga, þá er þetta svona einstakur atburður. Verður vissilega áfram norðlæg átt hjá okkur með einhverju vætu norðanvert landi, en hún verður mikið strjálli og í minna magni. Þannig að þetta horfum við kannski betur við, en það mætti nú alveg að hlýna hjá okkur samt sem aður. Já, sem að þið er ekki búin. Nei, það er svona, mætti vera hlýra, getum orðað það svo. Þú fer nánar yfir þetta á eftir. Takk fyrir það, Theodór. Eins og allir þeir sem eru og fylgjast með Facebook síðum,
hverfis síðum eða síðum bæjarfélaga þá virðist önnur hvor færsla vera týnda ketti. Kötturinn Kanilsykur einn af þeim. Hann hvarf frá heimili sínu og Akureyri á dögunum. Eigandinn lýsti eftir honum á samfélagsmiðlum og kisi fannst rúmum tveimur vikum síðar á Siglufirði. Þetta er kötturinn Kanilsykur. Hann er ættaður frá Noregi en er nýlega fluttur til Akureyrar. Kanilsykur hafði ekki verið búsettur í bænum nema í nokkra daga þegar hann lagði upp í sannkallaða ævintýraför. Hann skaut sér út salahurðina og sást svo bara ekki meir. Eftir að uppkomstum strokið upphófst viðamikil leit sem skilaði loks árangri 18 dögum síðar. Kanilsykur hafði þá gert sér heimakominn í garði á Siglufirði, tæpa 80 km frá heimahögum. Ástandið á Kanilsykri var ótrúlega gott þegar hann fannst og ekki að sjá að hann hafði verið á vergangi í allan hennan tíma. Það vorum búin að auglýsa hérna, á Facebook og í alls konar grúppum, tíndýr á Akureyri og hverfisgrúppum og alls konar þannig. Og hérna, þannig að hann fannst í gegnum samfélagsmiðla. Linda hefur uppi ýmsar kenningar ferðalagið. Sannleikurinn verður hins vegar að öllum líkindum geymdur hjá Kanilsykri áfram. Annarkvægt hefur hann húkað sig far með einhverjum bíl. Farið upp í pallbíl eða þá að einhver hefur bara hennilega tekið hann, sko. Má veit það ekki, það veit það enginn nema hann, væntanlega. Í þótt að frétta með kvöldsins er Einar Örn Jónsson. Landslið Íslands í frjálsum íþróttum sigraði í þriðju deild Evrópukeppninnar í gær og tryggði sér sæti í annarri deild að ári. Liðið fékk góðar móttökur við komuna heim í dag. Patrik Reed sigraði á fyrsta úrslitamóti PGA mótaraðarinnar í golfi. Sigurvegari úrslitakeppninnar fær tæpa 2 milljarða að launum. Og FH skaust upp í þriðja sæti úrvalsdeildar karla í fótbolta í gærkvöldi eftir sigur á Val í sveiflukenndum leik að Hlíðarenda. Nokkur helstu atriði fréttanna. Utanríkisráðherra segir norsk stjórnmálaöfl hafa haft óeðlileg afskipti af umræðu á Íslandi þriðja orkupakkann. Hagsmunir Íslands séu þar ekki í forgrunni. Öllu flugi til og frá alþjóðaflugvöllunum í Hong Kong var aflýst í dag þegar þúsundir mótmæltu á flugvöllunum. Stjórnvöld í Kína segir þetta jaðra við hryðjuverk. Félag eldri borgara í Reykjavík og nágrenni ætlar að bjóða kaupendum íbúða við Árskóga að greiða yfir þriðjungi minna en áður hafði verið gerð krafa um. Byggingarnefnd félagsins ætlar að stíga til hliðar. Iðnaðarráðherra segir rafvæðingu hafna fyrir skemmtifélagsskip ekki gerast á næstunni, áherslan sé á orkuskipti í landsamgöngum. Bæjarstjórinn á Akureyri vill skoða að takmarka komu skemmtifélagsskipa. 21 árs gamall normaður hefur verið ákærður fyrir tilraun til manndráps og hryðjuverka í Al-Núr moskunni í Berum á laugardag. Hann fór fram á að verða látinn laus úr haldi en var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald. Við verðum hér aftur á ferðinni klukkan 10 og Birta Björnsdóttir segir útvarpsfréttir á sama tíma. Ætíð má sjá nýjustu fréttir okkar á ruv.is, vefnum sem aldrei sefur, sæla sinni.